Exercise 17-2. Traducción. Del inglés al español. Translation practice. From English to Spanish. Pause the video if you need more time. Alright, let's check our answers. 1. I have a pain in my neck. Tengo dolor de cuello. O me duele el cuello. 2. Is he tall or short? ¿Es él alto o bajo? 3. What color does her hair have? ¿De qué color tiene su pelo? 4. My father has brown eyes and a beard. Mi padre tiene los ojos marrones y una barba. 5. His sister is athletic but stingy. Su hermana es deportista pero tacaña. This is the end of lesson 17. Thank you for watching and see you next time.